na, tag kis no ces, tshoob tag kis no ces nphoo laj ne, nphoo laj. Kis no ces tab tom ua hauj lwm na, ib tiag no. Lub no thiaj sai. Tsis cia nyob ib chim mas txog txij yus xauj ho. Kub zog xwb khiav hos. Txhob nyob ntev ntev hos. Tsuas tau ib tug ho, tsuas tau tus nqaij ho poob thiab mas. Tag kis no ces lawv noj tshais ntxov na. Cov no nqaij tsis na. Ob niag ko thaum los niag hnov qab los tsis nco qab hais tias haus tas no. Yog li ko mas thaum tuaj. Ntxaij me me no. Tim no tias peb nqa maiv mus kav mas yus txhob txwm tham maiv, yus puas tau nyiaj xwb, tau ntev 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 mas yuav cev tiag twb nqa nyiaj los lawm. Koj yog ăn chơi. Noj 30, twb noj 30 twb tsis muaj nyiaj los tsev, tsis muaj nyiaj tib tsheb, tsis kawm li tib tsheb mas. Koj lwm mas liab liab tib pom koj caij ua cas ua hab. Tus maiv ntsis maiv, txaj muag ntsis yuav tsis maiv ntsis txaj muag ntsis. Muaj, muaj, muaj. Tag kis no kuj tsis muaj Hmoob thiab ne, peb cov kwv tij txiv tub kiag xwb ne, tsis muaj leej twg ne, tsis tau muaj Hmoob tuaj ne yom. No ces yog tus tij laug, tij laug tub, tij laug ne yom. Koj puas nyiam noj cov no? Koj tsis noj li. Koj dag. Cov no, koj saib ua tau cov no.